Roza Alî Makilî pîrê ma naza ra yeno îşte, na cer, Sorike ra yeno îşte. Sarê Sorike na cer tolu de, uza ware der ê. Tabî yeno vano eve koçike do ya ho biderime. Ci nêdanê, domonî uza bî pelex kenê îşte, nîya hen. O vano pelex kenê ya. Ya, pelex kenê. Vano vinderê vano. Ez son resen goze vano, zonon sima rê se ken. Yanî hênî goze. Ya, hênî goze. Bimaruk sono îşte uza niseno ro. Adê ra dime heve taf tufan kuno ra tu werte. Til piro şa yeno. Sel lesa na direge de bîya. Naza ra yeno, îlk bover tol derin ya ha, na ette. Laşer nîya yeno, dê ra dime kuno werte dino. Davacer nîya sono xo çarno. Ya, xo çarno werte ser. Kuno waru, kuno waru, heto waru. Mal, gay, domon, çik esto keno ra ho ver, het doğa Kuresu de keno tever. Zu lazekî ko o zaman mireno îşte tey. E, peki dey sera se vato? Dey sera? Alî Makilî se vato yanî? Ya îşte vato, Sorik ver, Sorike de tüye, nişta serê tüye, wanena, vato naza gawur köyü ya, onde. Ya, dima tikara hen vazî vato. Ya, vato naza ra vazî gawur de köyü. Ama vanî zot Alî Makilî zof xirabin. Tabii. Zot de xirabin bî vana. Vanî mesela zot do lazê xo ro, no son ser qesey nêkerdo. Tabii, hot ser. Ey zonna? Tabii, tabii. Se kerdo? Hot ser, nizona la se kerdo, ey nizona ama hot ser fez bîyo. Baba Mansur eşte pîrî de yeno, vano ke pîro vano, î na lak vano, ende beso vano. Wek bike vano, na lak rast bo, vato nîvato, qert mevato, î de hona esto, lak beno wes, a rozek mireno. Allah Allah. Ya. Roza qisla ra vejîno, sono do îşte, sono ku xarike. Ju lak dere arêdî rast zî beno. Nişto ro ostor sono. Vato cigeran tu bî war vato. Ez ostor niştine vato, tu kî lar pêmîje vato şime. Vato Alî Makilî vano ya. Alî Makilî vano. Vato nîya bu vano, ra mi derga vano, ez çutur to de uğraşmış ben nîya hen. Neyse, lak sono çê, hen nisono ostor sono. Sono ku Alî Makilî ha lê pî de hon, uza nişto ro. Roniştîyo uza ya. Roniştîyo uza. Sas beno. Tabii, sas beno. Sono lê pîyo vano, pîyo vato nîya. Sono gosê pîyê xo ena. Ya, hala rey daqa vano, bîna het vano, çî vano to rê, vato çi? Vato mi nîya nîya kerd, vato. No amca ame uza mi ra va ke tu bî war îşte. Ez ostor niştine, tu kaskê îler şime. Vano ez amune ku na çê doro. Pîyo vano çevesa vano, tu se kerd vato. O Alî Makilî vato, tu dest lingu vato, tu af kero. Nîya. Ana nîya, zöv çi zonna sewta Alî Makilî? Zovina Alî Makilî. Roze Fazlı Ağa, niseno ro çê o de. Fazlı Ağa. Ha, Fazlı Ağa. Ağa kotîno? U Lolizo. Ha, Nasovra. Tabii, çê ho de niseno ro uza, zemine kenê. Vano nîya hen. Zem kenê. Ya, zemine kenê. Haq ayde qesey kenê. Qesey kenê. Qewlê Haq bo. Qewlê Düzgün Babayî bo. Ya. Ha. Zemine kenê, uza tolubu de bîyo. Vato nîya de vato, çê Fazlı Ağa de vato zem mi kenê. Nîya de, nika vajîme ke, na qese gosê îson de bimano. Yanî Zazakî, Kirmanckî de dedikodu yapmak, zem kerdene. Ya. Benim bu parçam burada kalsa dönüşüm. Uza, tabii, tabii. Zem de kenê îşte. Vano nîya de vato, çê Fazlı Ağa de vato zem mi kenê. Nîya hen. Şu ku dest de bîya. Pişt ra ho, uza lamba santa we. Sodir yeno. Fazlı Ağa nişto ostor. Çarşıda tam karşılaşmış beno tabii. Vano nîya nîya vano, tu vîcer vato zem mi kerdêne çê de vato. Nîya hen vato doğru ya, vato ya doğru ya. Yeno dest lingu onca. Vato tamam, vato pîro mi af ke. Vato tu ki reyna çîyê nîya bike, vato çê tu vato riznen endî. Dera demek Fazlı Ağa endî tövbe kuno. Zem de nêkeno. Mi jî mesela vanê Alî Makilî ke şîyêne kamij dewe, îyê ke guna xo esta, remenê xo dardêne we. Tabii. Vanê ci ra rî de vatêne yanî. Tabii, tabii. Rozek sono na Kortu, tam pul sera vejîno îşte, uza. Cênike uza boğara wek, namdê şimi ra. Hêga filo kenê îşte, nêresto vile. Tabii Alî Makilî tam pul de vejîno, cênike vana alo bom na ame. Ha, alo bom na ame. Sono de u kesneno. Boğo uza bî, hasa to ra vano boğo xir. Boğo îler, mîler, endî o nêre, xo viler erzo, nano cênike dime. Wertê dowe de. Tabii sono ser kes dest ra nêceno. Sono dest lingu pîro, pîro, pîro îşte, hem mek nîya hen. Neyse, zar zor, sera kenê, sera kenê, dêra dime. Rahmetli ki şu uza endî pêro yenî dest lingun dey. Ha. Ya. Çünkü vanê ke mesela yol çatîyê Nazmîye de raye ra vîyo, minibus amo nêvîneto filan. Tabii. Ha, o çitur o? Minibus nêvîneto, vato mi bijêrê minibus nêvîneto, tenê şîyo. Endî bi mare komisyonan de vato nîya. Stop kerdo ya. Ya, stop kerdo, nêşîyo. Ya, Alî Makilî dest fîsto hawa nêgureto ya. Nêgureto ya. Minibusçî nêgureto. Ya. 15 metre. Tenê şîyo? He, şîyo nêşîyo uza. Bîyo xirabe vineto. Bîyo xirabe vineto. Deredin malî makîle amî niştî de, ey guret tabi. Vato arebe nêsono, vato tu pano, vato su, o sono. Vato yok nêbeno, vato tu pano, vato su. Su de günü sono ser işte, arebe gureneno, arebe beno rast sono. Ama herhalde ci ra, milet ci ra vano, vano. Tabi, tabi. Ki destê xo fîst hawa tey nas kena, to sen nîye guret, Alî Maklîyo filan. Alî Maklîyo hem vano, tabi. Eke ame lê minibus vano, şofêr ra vano, he, seyf, sen nîye sona. Tabi. Vanê şofêr sono dest lingu ora dime. Tabi. Vanê çîya xo dano minibus o, vano çi gureno. Aynen, hadi devam. Ya, ya. Zöl to vîr de çi esto seweta Alî Maklî? Ya Alî Maklî rozek sono na Tolik esto. Tolik esto, bu yıldızların olduğu yer. Sono uza tabi. Fahri Yıldız diye bir abimiz var şimdi. O da böbrek hastası. Tabi bu serê Maxî de bîyo hen, Alî Maklî uza ra amo. Vato, o merhaba amca, hoş geldin, böyle dalga geçersiniz. Ero vato, dolo bê besmele siz, wayirê bê tawuz işte vano. Wayirê bê tawuz? He, vano verê çiminê mi ra. Bê tawuz çik o, wayirê bê tawuz? Şeytan. Ha. He, vano verê çiminê mi ra vano def bi vano. He, o no. Hen vanê ya. O no hen nêweso ha. O no hen nêweso. Haq kena. Vallahi billahi. Se vano, vano se bibe? Vano dolo besmelesiz. Wayirê bê tawuz vano. Verê çiminê mi ra vano def bi vano, uza ra so. Dolo besmelesiz, dolo bê tawuz. He. Ha, bê tawuz. Tavuzsuz. Demek ki tavuz, tayê vanê seytan o, nîz aman tayê vanê ke, mesela Ezidî, seweta tawuz, ya, seweta tawuz vanê o ki, melekî tawuz vanê. Ya, melekî bê tawuz. Melekî tawuz demek ki, yê seweta tayîne seytan o ama yê seweta tayîne ki melekî yo. Ya. Yani mesela seweta Ezidî melekî yo. Ya. Evliya o. Ya, ya, melekê tawuz. Evliya o ya, ya. Tamam. Peki o hen beno nîyos, ma zöv to vîr de se, seweta Alî Maklî, to ayon ar to vîr? Nika hondero, to açino. Bira xo ra ney pers ke, namê to çik vî? Umut. Umut, ti kotî ya? Ez Remedar a. Remedar a. Ya. Soyadê to çik o? Özdoğan. Umut Özdoğan. Yani ti hona cenc a. Ya. Ama to de belî yo ke to seweta kulturê xo, îtîqatê xo xeyle, yani. Çünkü qesey kerdin, mesela, ora pilin, ora kokumun, ora xeyle xevetîya. Ya, ya, xeyle xevetîya. Çünkü yani na sarunê to de cencê ma zofê tenê nîyanî. Nî? Ya, nîyanî. Yê Haq to de olvoz bo. Na kemerê Duzgin to de olvoz bo ki to nîya seweta îtîqatê xo, seweta kulturê xo. Zono bizonme, zono ke kerd vînd ra o keme. Nîya xevetîna. Tabi. Ya, meraq kena. Kuna ra dime. Ya. No zof îsoro muhîm o yani. Wes û war be. Çok wes û war be.